kedam tangar koi ni phaing koi rapor ni koi lamati pen kahilo kilometer phokep susing long kabidon nisa nang long la pen lang parpan pu ingnam thepia long Kanghu athengpi resak poma bonsum hai hoi ador kedo athengpi ongdung north eastern silonijan forest range dolamara forest range la pen domukak forest range lalong thomai nam raikom saikhi bidung atum chelang pet pen joy pen birta kelong ateng kirika kuruk pasigwada joini Kanghu athengpi keplak tangabui angsom pardun ron pen Kanghu athengpi keneplong thulong Karbi anglong along anong ka thang nai hakuk kopen arnam kapinchong athengpi thengprang ke ong nai adim pulote pui hinanat kabidon langparpan lapen nisa nanglong along hello bang soing namalong ajara thengpi ta ingwai kroi anpin bonta nona bangke thengpi ke do adimanta non ke kachong huatum ke ong ajoini nona phi ong nangjum bom tanglo thengpi ajoanar lonta methangkar benglong ai namalong ador ke do athengpi ar nibang kar benglong along akilir seng alira cham ke lang mea bolon asin nangvir bom tanglo resak bonsam poma athengpi kirot ke jor kachong hu ington ponte pinla long thoma ingnam raikom saikhi atum abidung ranger chingbai rong hang lapen arisang hotum chelang pet pen kirika khuruk ahutsi laso thengpi nepon long kidona thengpi sulinijan forest range mate methanga sahemalong an 1HC 6 pidalo bonda kachong hotuma phan non ponta inura phanta nep ingnang pon long lela lapen non hilo ke chengsia phonglo lapuan ka hilo a ingnam along kinep dam long ke khadaga ingnam ke thepik chelang pet pen kinep dam long ke pusi silonijan forest range in charge ECF pronap terona hin pen phirang ke thing no klar dak pen nang thandun lason nilitum ka kiri ka koru ka sai gut bangke lason Timar smuggler pustame nilitum chitong ilong le athe alang litum ta information do nilitum ke dam hoitu abrita long lokang alang litum chepatu et chesarai at begini approximate ladak nilitum 70 piece back already nang le iglo itu ting kilo sir ladak chap do bogi pumma do telang nilitum kewan ilang athing pilo kosan do lang mahala dak spot alung ka haladak dimbang nilipachini iglo interior pig lapen communication hayu pustame adak bange lason mission communication la dim gali lasin nilitum anisi petroling da mot ke theglong kewan eta gisman hayu do igla asila so ke theglong an bange nilitum recovery pan body bom koilamati ben samsung ti karbiang long life